Don't have to record long. Just finish right here.